מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די משנה איז געשטאנען, חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, א גוי האט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ איבער פסח, איז די הלכה מוצאי יום טוב קען קומען דער איד און הנאה האבן פון דעם חמץ, די גוי האט גארנישט עובר געווען, ער מעג האלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ, און ממילא מוצאי יום טוב די איד קען הנאה האבן פון דעם חמץ. ושל ישראל אסור בהנאה, וואס איז אויב א איד האט געהאלטן ביי זיך אינדערהיים חמץ, ער האט נישט פארקויפט זיין חמץ, ער האט נישט פארברענט זיין חמץ, אויף דעם זאגט די משנה אז ס'איז אסור בהנאה, שנאמר לא יראה לך שאור, ווי רש"י האט מסביר געווען, אז דו איד ביסט געגאנגען, דו האסט יא געהאלטן חמץ, דו האסט עובר געווען אויף לא יראה לך שאור, געב איך דיר א שטראף און איך זאג דיר אז וואס, דיין חמץ איז אסור בהנאה אפילו נאך יום טוב. אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, לכאורה לאמיר פארשטיין ווי וועם איז די משנה? די גמרא האט געהאט געברענגט דריי שיטות, די גמרא האט געהאט געברענגט רבי יהודה, רבי שמעון, מיט רבי יוסי הגלילי. האט די גמרא געזאגט, לכאורה לאמיר אנקוקן רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט אז די חמץ איז אסור סיי פאר יום טוב, סיי מיטן יום טוב, און סיי נאך יום טוב. אויב אזוי וויל די גמרא פארשטיין, ווי אזוי זאגט די משנה אז חמץ פונעם גוי איז מותר בהנאה מוצאי יום טוב, לכאורה לפי רבי יהודה, ער האלט דאך אז אפילו מוצאי יום טוב איז דא א איסור אויף דעם חמץ וואס איז איבערגעבליבן פון יום טוב, און ער מאכט נישט קיין חילוק צווישן א איד מיט א גוי, אויב אזוי וויאזוי קען די משנה זאגן אז ס'איז מותר בהנאה? האט רב אחא בר יעקב געענטפערט אויף דעם, אז בעצם מען דארף מחלק זיין רבי יהודה. דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט אז חמץ איז אסור לאחר יום טוב, דאס איז דווקא ביי א איד. א איד וואס האט געהאלטן זיין חמץ, זיין חמץ איז אסור. אבער א גוי, אזוי ווי דו פארשטייסט א גוי אז איך מעג האלטן די חמץ פון די גוי ביי מיר אינדערהיים, ווייל ס'שטייט לא יראה לך שאור, האט מען געזאגט של אחרים ושל גבוה מעג איך האלטן ביי מיך אינדערהיים, האט רב אחא בר יעקב געזאגט די זעלבע זאך איז מיט הנאה האבן, די זעלבע זאך איז מיט עסן, מעג איך האלטן דעם גוי'ס חמץ, איך מעג הנאה האבן דערפון, איך מעג עס עסן אויף יום טוב, ווייל אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין איסור, ווען די תורה זאגט מיר אז חמץ איז אסור, איז עס דווקא מיין אייגענע חמץ, אבער יענעמ'ס חמץ, דעם גוי'ס אדער הקדש, נישט קיין שום פראבלעם מעג איך עס האבן. און ממילא ווען רבי יהודה זאגט אז לאחר יום טוב איז דא א איסור אז איך טאר נישט עסן דעם חמץ, איך טאר נישט נהנה זיין פון דעם חמץ, דאס איז דווקא אויף א איד, א איד'ס חמץ דאס איז אסור, מה שאין כן א גוי, אוודאי מעגסטו יא האבן הנאה, און בעצם אפילו עסן קענסטו עס אויכעט, און ממילא ווען די משנה זאגט חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח ס'איז מותר בהנאה, קען זיין דאס איז רבי יהודה. דאס הייסט מ'האט געהאט דא א מורא'דיגע חידוש, און רב אחא בר יעקב וויל זאגן אז איך קען נעמען דעם גוי'ס חמץ, און אויף יום טוב, וויבאלד ס'נישט מיין אייגענעס, נאר ס'איז די גוי'ס, מעג איך הנאה האבן דערפון, און נישט נאר הנאה האבן דערפון, איך מעג עס אפילו עסן. אויף דעם לאמיר אנהייבן די גמרא איז דף כ"ט עמוד א' די לעצטע דרייצן שורות. זאגט די גמרא, והדר ביה רב אחא בר יעקב, רב אחא בר יעקב האט אבער חוזר געווען מההיא פון דעם וואס ער האט געזאגט. דאס הייסט, דו האסט יעצט געוואלט זאגן אז רב אחא בר יעקב זאגט אז אויף יום טוב מעג איך עסן דעם גוי'ס חמץ, איך מעג הנאה האבן דערפון, זאלסטו וויסן ער האט חוזר געווען. פון ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא דתניא אונז האבן געלערנט, האוכל חמץ של הקדש במועד, איינער וואס עסט אויף יום טוב האט פון די ביי זיך אינדערהיים האט א שטיקל הקדש, האט א ברויט וואס באלאנגט צו הקדש, און ער איז עס געגאנגען עסן אויף יום טוב. אויף דעם איז דא א מחלוקת מעל, איז ער עובר אויף מעילה, ויש אומרים לא מעל, און אנדערע זאגן ניין, מעילה האסטו נישט עובר געווען, דאס הייסט איך האב א מחלוקת צו ווען איך עס דעם שטיקל אויף יום טוב וואס באלאנגט צו הקדש בין איך עובר אויף מעילה אדער בין איך נישט עובר אויף מעילה. איז זאגט די גמרא מאן יש אומרים, ווער איז דער וואס זאגט אז נישט עובר אויף מעילה? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, רבי נחוניא בן הקנה היא, דאס איז רבי נחוניא בן הקנה. דתניא, ווייל אונז האבן געלערנט, רבי נחוניא בן הקנה, היה עושה את יום הכפורים כשבת לתשלומין. דאס הייסט, אזוי ווי איך ווייס, די הלכה איז דא א מושג ווי קם ליה בדרבה מיניה. דאס הייסט, אויב ס'איז למשל דא מלקות, און אויך אויפן זעלבע צייט פאר די איסור וואס דו האסט געטון, גייסטו באקומען מיתת בית דין, זאג איך אז דעם מלקות, דאס בין איך דיר מוחל, דיין גרעסערע שטראף, מיט דעם ביסטו יוצא דיין קלענערע שטראף. קומט רבי קומט איז ממילא זאגט ער אז אונזערע משנה ווען דא שטייט אז לא מעל דאס איז רבי נחוניא בן הקנה ער זאגט אזוי מה שבת מתחייב בנפשו פטור מן התשלומין אזוי ווי ווען אזא זאך וואלט געשען אויף שבת דאס הייסט ווען איך האב א תשלומין צו מאכן אבער איך גיי אויך באקומען מיתת בית דין זאג איך אז די מיתת בית דין איז גובר און ממילא די גאנצע תשלומין פאלט אוועק איך דארף גארנישט צאלן, זאג איך די זעלבע זאך אף יום הכפורים מתחייב בנפשו פטור מתשלומין, יום כיפור איז די זעלבע זאך, הגם יום כיפור דו גייסט עסן, עסטו נאר באקומען כרת, ס'איז נישט קיין מיתת בית דין, און ממילא דא אזעלכע וואס האלטן, ווען זאג איך קם ליה בדרבה מיניה דאס איז דווקא ווען ס'איז א מיתת בית דין, אבער אויב ס'איז כרת דעמאלטס איז נישט געזאגט געווארן די הלכה פון קם ליה בדרבה מיניה. זאגט רבי חנינא ניין, זאלסטו וויסן אז ס'איז יא דא אזא מושג, אפילו ביי כרת. און ממילא וואס האט עס מיט אונז, איז ער מסביר אזוי, דער וואס האלט אז מעל, דער האלט, איך האלט באמת אזוי ווי ר' שמעון, אז יעצט אויף יום טוב איז דא א איסור אכילה, איך טאר נישט עסן פון דעם חמץ, איך טאר נישט נהנה זיין פון דעם חמץ, יעצט פארוואס האלט איך אז דו ביסט עובר אויף מעילה, די תירוץ איז, ווייל מוצאי יום טוב, דעמאלטס מעג הקדש יא נוצן, זיי קענען עס פארקויפן, זיי קענען זיך נהנה זיין דערמיט, אויב אזוי קומט אויס יעצט ווען איך האב געגעסן מיין ברויט אויף יום טוב, האב איך געמאכט א חסרון פאר הקדש, איך האב עפעס צוגענומען פון הקדש, און ממילא אז דו נעמסט צו א זאך פון הקדש, און הקדש גייט האבן א חסרון דערפון, ווייל מוצאי יום טוב וואלטן זיי געקענט נעמען דעם ברויט און עס פארקויפן, און יעצט למעשה האסטו געגעסן דעם ברויט, אויב אזוי זאג איך מעל דו ביסט עובר אויף מעילה. הגם די damage איז נישט געשען די סעקונד, נאר וויבאלד מוצאי יום טוב פארלירן זיי אז זיי קענען עס נישט פארקויפן, דאס הייסט אז דו האסט געמאכט damage, ממילא ביסטו עובר אויף מעילה. מה שאין כן דער וואס האט געהאלטן לא מעל, האלט אז מעילה, וואס פשט מעילה? מעילה איז פשט איז אז איך דארף צאלן קרן וחומש, און אויך אז ס'איז דא א קרבן, אשם מעילות. און ממילא זאג איך אזוי, ווען זאג איך אז ס'איז דא אזא זאך ווי מעילה, דאס איז דווקא טאמער איך דארף צאלן דעם קרן, איך דארף צאלן דעם חומש, דעמאלט זאג איך אז דו ביסט עובר מעילה דארפסט ברענגען דיין קרבן אויכעט. אבער אין א פאל וואו דו דארפסט נישט צאלן דיין קרן, אין א פאל וואו דו צאלסט נישט דיין חומש, פארוואס צאלסט נישט דיין חומש? ווייל למעשה אויפן עסן חמץ גייסטו דאך באקומען כרת, און איך האלט אז די כרת גייט פטר'ן דעם געלט, דעם חומש, דעם קרן וואס דו דארפסט מוזן צאלן, קומט דאך אויס אז פון די מעילה package בלייבט נאר נאך די קרבן אליינס, די תשלומין האסטו נישט, נישט דעם קרן און נישט קיין חומש, און ממילא היות דו האסט נישט קיין קרן, דו האסט נישט קיין חומש, אויב אזוי הייסט עס נישט ביסט עובר מעילה. און ממילא זאגט ער, אין הכי נמי דו האסט געמאכט א damage, נאר די פראבלעם איז אז כדי עובר צו זיין מעילה מוז איך האבן קרן וחומש, און למעשה האסט נישט קרן וחומש, ווייל די כרת וואס דו גייסט באקומען פארן עסן דאס פסל'ט, דאס איז מוותר, דאס נעמט אוועק דעם קרן וחומש, אויב אזוי קומט אויס אז קיין מעילה ביסט נישט עובר, און דאס איז די מחלוקת צווישן דער וואס האלט מעל און דער וואס האלט אז לא מעל. רב יוסף אמר, רב יוסף זאגט א נייע פשט, ער זאגט בפודין את הקדשים להאכילן לכלבים קמיפלגי, ער זאגט אזוי, רב יוסף זאגט, צו זאגן אז די damage וואס איך גיי מאכן מוצאי יום טוב, פאר דעם בין איך עובר יעצט אויף מעילה, דאס האט נישט קיין פשט, איך קען נישט זאגן אזא זאך אז ווען איך איך עס עס יעצט, און למעשה מוצאי יום טוב וואלט בית דין געקענט פארקויפן, הקדש וואלט געקענט מאכן געלט פון דעם, און ממילא וועגן דעם הייסט יעצט אז דו האסט עובר געווען אויף מעילה, דאס הייסט גארנישט, און ממילא זאגט ער א נייען תירוץ, זאגט רבי יוסף אזוי, איך האלט באמת אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, אז וואס באמת מעגסטו האבן הנאה פון דעם חמץ, ערב יום טוב, יום טוב, מוצאי יום טוב, הנאה האבן מעג איך פון דעם חמץ. אויב אזוי קומט דאך אויס בעצם, ווען דו גייסט עסן דעם שטיקל ברויט דא וואס באלאנגט צו הקדש, בעצם הקדש וואלט זיך יעצט געקענט נהנה זיין דערמיט. נאר די שאלה איז, יעצט אויף פסח, וואס וואלט הקדש געקענט טון מיט אזא שטיקל ברויט? אויף דעם די שאלה, וואס קען איך טון מיט דעם? איז זאג איך אזוי, האב איך דא א מחלוקת, צו זאג איך, פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, צו נישט? ער זאגט אזוי, מאן דאמר מעל קסבר פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, דער וואס זאגט דו ביסט עובר אויף מעילה, זאגט אוודאי, הקדש וואלט קענען נעמען דעם שטיקל ברויט, זיי וואלטן עס געקענט פארקויפן פאר איינעם, יענער זאל עס געבן פאר זיינע כלבים, היות כ'האלט דאך אזוי ווי רבי יוסי הגלילי פשט איך מעג דאך הנאה האבן דערפון, אויב אזוי פשט איז ווען איך האב געגעסן האב איך געמאכט damage צו הקדש, און ממילא מיט מיין עסן האב איך געמאכט אז הקדש זאל נישט קענען פודה זיין דעם שטיקל ברויט יעצט אויף יום טוב און עס גיין מאכן געלט דערפון, אוודאי האב איך געמאכט damage צו הקדש אויב אזוי ביסטו עובר מעילה. מה שאין כן מאן דאמר לא מעל, דער וואס האט געהאלטן אז לא מעל קסבר אין פודין, האלט אז וואס ניין, זאלסטו וויסן אין פודין, און ממילא וויבאלד הקדש יעצט קען עס נישט אויסלייזן, פארוואס קענען זיי עס נישט יעצט אויסלייזן ווייל איך האלט אין פודין, ווען קען איך אויסלייזן הקדש דאס איז דווקא אויף א נארמאלע נוצן, נארמאל וואס טוט מען מיט דעם ברויט, א נארמאלע ברויט איז געמאכט צו עסן, יעצט אויף יום טוב קען איך נישט פודה זיין פאר צווייטן קיינער וועט עס נישט וועלן קויפן צו עסן ווייל מען קען עס דאך נישט עסן, נאר וואס די איינציגע זאך וואס איך קען טון איך קען זוכן איינער וואס וויל עס געבן פאר זיינע כלבים. אבער דאס האלט ער אז אין פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, איך מעג נישט פודה זיין הקדש עס פשוט צו געבן פאר מיינע כלבים, און ס'מיינט נישט נאר לכלבים, ס'הייסט איך קען עס נישט פודה זיין צו געבן פאר א גוי, איך קען עס נישט פודה זיין צו מאכן א פייער דערמיט, זיך אויפצואווארעמען דערמיט, איך קען נאר פודה זיין הקדש אויף צו נוצן אויף א נארמאלע וועג, די נארמאלע וועג איז עס צו עסן, און ממילא קומט דאך אויס יעצט אינמיטן יום טוב, אין הכי נמי אז הקדש וואלט געמעגט האבן הנאה דערפון, אבער למעשה איז נישטא קיין וועג צו האבן הנאה דערפון, ווייל קיינער איז נישט אינטערעסירט אין דעם, עסן קען עס קיינער נישט, און סתם פודה זיין צו האבן אנדערע הנאות דאס טאר איך נישט טון, ווייל איך זאג אין פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, קומט אויס ווייטער אז איך האב נישט געמאכט קיין שום damage פאר הקדש, אז דו האסט נישט געמאכט קיין damage, אויב אזוי קומט אויס אז דו ביסט נישט עובר אויף מעילה. ממילא דאס איז געווען א מחלוקת, זאג איך אז איך קען עס פודה זיין פאר וואס איך וויל, אויב אזוי האט הקדש יעצט א damage דערפון, אויב זאג איך אז איך קען עס נישט אויסלייזן און טון מיט דעם וואס איך וויל, אויב אזוי האט הקדש גארנישט פארלוירן און ממילא בין איך נישט עובר אויף מעילה. רב אחא בר רבא תני לה, רב אחא בר רבא האט געלערנט א אנדערע פשט, ער זאגט אזוי, תני לה להא שמעתא משמיה דרב יוסף בהא לישנא, ער האט עס געלערנט אנדערש, ער זאגט באמת זאג איך אז וואס מען גייט ווי כר' שמעון, אזוי ווי רבי שמעון האט געזאגט, ווען איז דא א איסור דאס איז דווקא אין יום טוב. און נאך אלץ דכולי עלמא אין פודין את הקדשים להאכילן לכלבים, יעדער איינער האלט אז וואס מען קען עס נישט אויסלייזן צו געבן פאר כלבים. וועסטו פרעגן אויב אזוי, טאמער יעדער איינער איז מסכים מען קען עס נישט געבן לכלבים, פארוואס זאל איך עובר זיין אויף מעילה? יעצט האלט איך דאך אזוי ווי רבי שמעון, פשט איז יעצט קען קיינער נישט הנאה האבן דערפון, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך זאגן אז ביסט עובר אויף מעילה? זאגט ער אזוי, והכא בהא קמיפלגי בדבר הגורם לממון כממון דמי, די שאלה איז, די damage וואס איך מאך יעצט, מוצאי יום טוב לפי ר' שמעון קען דאך הקדש גיין פארקויפן דעם שטיקל ברויט, און מוצאי יום טוב קען מען דאך טרעפן איינער וואס וויל עס עסן, ווייל מצה מעג איך שוין עסן, און ממילא קומט אויס די שאלה איז די damage וואס איך האב יעצט געמאכט אז הקדש קען עס נישט גיין פארקויפן מוצאי יום טוב, הייסט דאס געמאכט א damage צו נישט? און ממילא זאג איך אזוי, מאן דאמר מעל קסבר דבר הגורם לממון כממון דמי, דער וואס זאגט אז וואס? אז דו האסט עובר געווען אויף מעילה, פשט איז זאג איך דבר הגורם לממון כממון דמי, פשט איז ווען איך האב עס יעצט אוועקגענומען פון הקדש, אין הכי נמי הקדש האט נישט קיין שום טובת הנאה פון דעם די מינוט, אבער מוצאי יום טוב וואלטן זיי עס געקענט פארקויפן. מיט דעם האב איך געמאכט א פארלוסט פאר הקדש, אויב אזוי קומט אויס דו ביסט עובר געווען אויף מעילה, ווייל דו האסט געמאכט א damage פאר הקדש. און מאן דאמר לא מעל, דער וואס זאגט לא מעל קסבר דבר הגורם לממון לאו כממון דמי, און ממילא וויבאלד איך זאג לאו כממון דמי, קוק איך אן כזה ראה וקדש אזוי ווי ס'איז די מינוט. די מינוט האב איך געמאכט א damage פאר הקדש? ניין, זיי האבן גארנישט געקענט טון ממילא נישט מיט דעם. אויב אזוי קומט דאך אויס, דאס וואס מוצאי יום טוב קענען זיי עס נישט פארקויפן, זיי קענען גארנישט טון דערמיט, דאס איז נישט מיין פראבלעם, דאס הייסט נישט אז איך בין א גורם לממון, דאס הייסט נישט לאו כממון דמי. אז ס'הייסט לאו כממון דמי, אויב אזוי קומט אויס דו האסט נישט געמאכט קיין damage, ביסט נישט עובר אויף מעילה. רב אחא בר יעקב אמר רב אחא בר יעקב גיבט א פערדן תירוץ און ער זאגט אזוי, דכולי עלמא דבר הגורם לממון כממון דמי, אוודאי יעדער איינער האלט דבר הגורם לממון כממון דמי, און ממילא דאס קומט אויס יעדער איינער, אויב אזוי פרעג איך דיך, טאמער ביי זיי וואלטסט געקענט פארקויפן מוצאי יום טוב, פארוואס אויב אזוי זאג איך אז מען האט נישט מועל געווען? זאגט ער והכא בפלוגתא דרבי יהודה ורבי שמעון קמיפלגי, דא איז די מחלוקת ווי וועם האלט איך, האלט איך אזוי ווי רבי יהודה אדער האלט איך אזוי ווי רבי שמעון, איז מאן דאמר לא מעל כרבי יהודה און מאן דאמר מעל כרבי שמעון, זאגט ער א פשוט'ן תירוץ, דער וואס האלט איך האב עובר געווען אויף מעילה, פארוואס האב איך עובר געווען אויף מעילה? ווייל איך האלט אזוי ווי ר' שמעון, אויב אזוי קומט דאך אויס די מינוט, טאקע קענען זיי גארנישט טון דערמיט, אבער מוצאי יום טוב קענען זיי עפעס טון דערמיט, ווייל איך זאג דבר הגורם לממון כממון דמי, קומט דאך אויס מוצאי יום טוב קענען זיי עס גיין פארקויפן, אויב אזוי האב איך יעצט געמאכט א damage, וויבאלד איך גיי כפי ר' שמעון, ר' שמעון זאגט דאך מוצאי יום טוב קען איך הנאה האבן פון דעם חמץ, אויב אזוי די פאקט אז בית דין קען עס נישט גיין פארקויפן מוצאי יום טוב, אויף דעם ביסטו עובר מעילה. מה שאין כן דער וואס האט געהאלטן לא מעל, האלט אזוי ווי רבי יהודה, אז מוצאי יום טוב קען בית דין גארנישט טון דערמיט, ווייל ס'איז אסור בהנאה פאר יום טוב אינמיטן יום טוב און נאך יום טוב, אויב אזוי קומט אויס אז מוצאי יום טוב האט בית דין אויך גארנישט וואס צו טון דערמיט, הקדש קען גארנישט טון דערמיט, אז הקדש קען גארנישט טון דערמיט, אויב אזוי בין איך נישט עובר אויף מעילה, איך האב נישט געמאכט קיין שום damage. אין הכי נמי איך זאג דבר הגורם לממון כממון דמי, אבער זיי קענען עס נישט גיין פארקויפן, הקדש קען גארנישט טון דערמיט, די גזבר קען גארנישט טון דערמיט ווייל מוצאי יום טוב איז פונקט די זעלבע איסור ווי יום טוב. אויב אזוי קומט אויס אז איך האב גארנישט געמאכט קיין damage און ממילא אויב אזוי בין איך פטור און איך בין נישט עובר אויף מעילה. עס קומט די גמרא יעצט צו צו די קשיא, זאגט די גמרא, והא רב אחא בר יעקב הוא דאמר דרבי יהודה יליף שאור דאכילה משאור דראי', פרעגט די גמרא, דו האסט מיר יעצט געענטפערט אז וואס, איך זאג לא מעל ווייל איך גיי כשיטת רבי יהודה, און ממילא מוצאי יום טוב קען הקדש גארנישט טוען דערמיט. פרעג איך דיך, אויב האסטו מיר יעצט מסביר געווען אז רבי יהודה איז מחלק, ווען זאגט רבי יהודה אז פארדעם אינמיטן און נאכדעם איז דא א איסור, איז ער מחלק צו עס איז מיין אייגענע חמץ, צו עס באלאנגט צו אחרים אדער גבוה, זעסטו דאך פון דא, האסטו דאך געוואלט זאגן אז ביי הקדש איז אנדערשט, און ביי הקדש אפילו אויף יום טוב אליינס מעג איך הנאה האבן, אפילו אויף יום טוב אליין מעג איך עס עסן, און כל שכן וכל שכן מוצאי יום טוב. אויב אזוי פרעג איך דיך, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז וואס? לא מעל ווייל איך גיי כשיטת רבי יהודה, ווייל מוצאי יום טוב בלייבט א איסור? ס'איז נישט דא קיין איסור האב איך געמיינט. דו האסט מיר דאך יעצט געזאגט אז רבי יהודה איז מחלק, און ער זאגט אז מוצאי יום טוב, אויב מען רעדט דא פון א גוי'ס, אויב מען רעדט פון הקדש, אוודאי מעג איך יא הנאה האבן דערפון, און נישט נאר הנאה האבן נאר עסן מעג איך אויכעט. און ממילא וואס איז די תירוץ וואס רב אחא בר יעקב געבט דא? אבער למעשה זעה איך דאך אז וואס? אז ער ענטפערט יא דעם תירוץ, און ער זאגט לא מעל ווייל איך גיי כשיטת רבי יהודה. אלא מאי מוז איך זאגן אלא הדר ביה. נאר מוז איך זאגן אלא הדר ביה רב אחא בר יעקב מההיא. נאר מוז איך זאגן רב אחא בר יעקב האט צוריקגעצויגן. אויב אזוי וויבאלד ער האט צוריקגעצויגן, אויב אזוי קומט אויס קען ער ווייטער צוריק ענטפערן זיין גוטן תירוץ. זאגט ער באמת רעדט זיך דא כשיטת רבי יהודה. וואס רבי יהודה האלט אז לא אז זאלסטו וויסן אז אפילו מוצאי יום טוב איז דא א איסור, נישט קיין חילוק צו דו ביסט א איד, נישט קיין חילוק צו דו ביסט א גוי, נישט קיין חילוק צו דו ביסט הקדש, און ממילא קומסטו מוצאי יום טוב, מוצאי יום טוב קען הקדש גארנישט טון דערמיט, ווייל ס'איז דא א איסור פאר יעדעם איינעם אויף מוצאי יום טוב אויכעט, אויב אזוי די תירוץ זייער גוט וועגן דעם זאג איך לא מעל. צוריק גיין צו אונזער משנה, אויב אזוי ווי איז עס אויסטייטשן אונזער משנה ווי וועמען גייט אונזער משנה, דארף מען צוקומען צום תירוץ פון רבא, וואס רבא האט געזאגט באמת איז רבי שמעון, וואס רבי שמעון האלט די איסור איז נאר אויף יום טוב, איי אויב אזוי פארוואס פונעם איד קען איך נישט עסן מוצאי יום טוב, אזוי האט מען געזאגט ס'אלץ קנס, וויבאלד האסטו עובר געווען געב איך דיר א קנס, און ממילא זאגט די גמרא, חזר ביה אז ער האט חוזר געווען פון דעם וואס ער האט געזאגט אז אויף יום טוב מעג איך עסן חמץ פון א גוי, אדער איך מעג עסן חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, און די זעלבע זאך לגבי הנאה האבן. רב אשי אמר, רב אשי געבט נאך א תירוץ, און ער זאגט אזוי, לכולי עלמא אין פודין. איך וויל זאגן ווייטער נאך א תירוץ, פרעגסטו מיר, וואס איז דא די חילוק, פארוואס האלט איינער אז מועל, און איינער האלט אז לא מעל, זאג איך דיר אזוי, די הלכה איז יעדער איינער האלט דכולי עלמא אין פודין, יעדער איינער האלט, דו קענסט נישט סתם פודה זיין א זאך פאר הקדש און שפעטער געבן פאר דיין הונט, אדער שפעטער געבן פאר א גוי, און נאך א זאך האלט יעדער איינער ודבר הגורם לממון לאו כממון דמי, זאלסטו וויסן דבר הגורם לממון איז לאו כממון דמי. אויב אזוי וועסטו מיר פרעגן פארוואס ביסטו עובר אויף מעילה? אויב זאג איך די צוויי זאכן אז וואס אז אין פודין און איך זאג דבר הגורם לממון לאו כממון דמי, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך זאגן מעל? אויף דעם זאגט ער והכא בפלוגתא דרבי יוסי הגלילי ורבנן קמיפלגי, מאן דאמר מעל כרבי יוסי, מאן דאמר לא מעל כרבנן, זאגט אים אזוי, איך וועל דיר געבן א גוטן תירוץ, דער וואס זאגט אז עס איז עובר געווען אויף מעילה, ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, וואס האלט רבי יוסי הגלילי? אז א גאנץ יום טוב קען איך הנאה האבן דערפון. אויב אזוי קומט דאך אויס, ווען דו האסט יעצט געגעסן דעם שטיקל פון הקדש, פשט איז האסטו אוועק גענומען פון קדשים, ווייל הקדש, די גזבר וואלט געקענט גיין און מעג הנאה האבן דערפון, און ער וואלט עס געקענט פארקויפן. איי וועסטו פרעגן, איך האלט דאך אין פודין לכלבים, אויב אזוי פארוואס קען איך עס יעצט יא גיין פודה זיין? איז די מהרש"א ענטפערט שוין אז דא רעדט זיך, ווי רש"י זאגט שוין אז וואס, אז בעצם דא רעדט זיך אז דו מעגסט עס יא אריינלייגן אין דיין אויוון, צו פשוט אויפווארמען אויף דעם מעגסטו עס האבן. איי ס'שטימט נישט מיט פריער, מוז מען זאגן אז רב אשי האט זיך חולק געווען, אז ווען איך זאג אין פודין את הקדשים לאכילת כלבים, מיינט דאס דווקא פאר הינט, אדער דווקא צו געבן פאר א גוי, אבער זיך אנצואווארמען מעג איך יא. און ממילא וויבאלד כ'האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, פשט איז אז הקדש וואלט געקענט הנאה האבן פון דעם יעצט אויף יום טוב, אז הקדש וואלט געקענט הנאה האבן אויף יום טוב, און דו ביסט געקומען האסט עס געגעסן אוודאי ביסטו עובר אויף מעילה. מה שאין כן דער וואס האלט לא מעל, האלט אזוי ווי רבי שמעון, אדער האלט אזוי ווי רבי יהודה, אז יעצט אויף יום טוב איז עס אסור בהנאה, ס'איז אסור באכילה, איך קען גארנישט טון דערמיט, אויב אזוי ווען איך בין געקומען עס עסן, אויב אזוי האב איך נישט געמאכט קיין damage. איי מוצאי יום טוב קען עס הקדש נישט פארקויפן? דאס האלט יעדער, דבר הגורם לממון לאו כממון דמי, אויב אזוי קומט אויס, די damage וואס געשעט שפעטער האט גארנישט מיט מיך, און ממילא קומט אויס, קען איך זאגן לא מעל, סיי לפי ר' שמעון און סיי לפי ר' יהודה, יעצט אויף יום טוב האסטו עפעס צוגענומען? יעצט האסטו געמאכט א damage? ניין, און ממילא לא מעל. מה שאין כן אויב האלט איך אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, אז יעצט אויף יום טוב איז עס יא מותר בהנאה, קומט דאך אויס מיט דיין עסן האסטו אוועק גענומען עפעס פון הקדש, אויב אזוי האסטו עובר געווען אויף מעילה. און ממילא האב איך דא געהאט יעצט פינף תירוצים ווי די גמרא האט פארשטאנען די מחלוקת צו איך זאג מעל אדער לא מעל. זאגט די גמרא ווייטער. די גמרא הייבט יעצט אן א נייע זאך, די גמרא הייבט יעצט אן ארומצורעדן דעם נושא אז חמץ מישט זיך אויס מיט א צווייטע זאך. דאס הייסט לאמיר דא מאכן בעצם א שטיקל הקדמה. ס'איז דא בעצם פיר סארטן זאכן תערובות וואס מען דארף דא קורץ פארשטיין, מען וועט נישט צופיל אריינגיין אין דעם, מען וועט עס פשוט אנרירן פון אויבן. ס'איז דא א זאך וואס הייסט לח בלח. לח בלח מיינט, כ'האב למשל צוויי liquids אדער צוויי געקאכטע זאכן, לאמיר פשוט בלייבן פאר די לייכטיגקייט, צוויי liquids, וואס צוויי מישן זיך אויס, איינס איז אסור, איינס איז מותר. שפעטער האב איך אזא זאך וואס מיינט יבש ביבש, כ'האב א טרוקענע זאך, ווי למשל מצות, ס'איז א טרוקענע זאך, מצות וואס זענען כשר לפסח, אין דעם האט זיך אויסגעמישט א מצה וואס איז נישט כשר לפסח, so דאס איז יבש ביבש. יעצט אין דעם איז דא צו ס'איז יא מין במינו צו ס'איז נישט מין במינו, ווי למשל ווי מ'האט געזאגט אז איך האב צוויי פארשידענע וויין וואס זיי האבן זיך אויסגעמישט, איינס איז יא כשר לפסח איינס איז נישט, דאס הייסט ס'איז מין במינו, ביידע וויינען זענען בעצם די זעלבע מין, זיי האבן זיך אויסגעמישט. וואס איז אבער, וואס מיינט אז איך האב למשל א טרינק, אין דעם האט זיך אריינגעגאסן א וויין, דעמאלס הייסט עס לח בלח, ביידע זענען liquids, אבער אין דעם איז מין בשאינו מינו, זיי מישן זיך אויס צוויי פארשידענע מינים, איינס איז א געהעריגע טרינק, און איינס איז וויין, דאס הייסט ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. די זעלבע זאך לגבי טרוקענע זאך, למשל אז איך האב א זעקל פון מצה מעהל, וואס איז כשר לפסח, אין דעם גיסט זיך אריין עפעס א חמצ'דיגע טרוקענע זאך, איז עס יבש ביבש, ביידע זענען טרוקן, אבער ס'איז מין בשאינו מינו, ס'איז צוויי פארשידענע סארטן. דאס הייסט, ס'איז דא פיר זאכן, איך האב די לח בלח וואס איז מין במינו, דאס הייסט איך האב ביידע זאכן זענען ווייכע זאכן, ביידע זאכן זענען liquids, אבער ס'איז מין במינו, ביידע זענען די זעלבע זאכן, ביידע זענען וויין. שפעטער האסטו לח בלח אבער ס'איז מין בשאינו מינו, ס'איז טאקע ביידע liquids אבער ס'איז צוויי פארשידענע סארטן liquids. שפעטער האסטו יבש ביבש אבער ס'איז מין במינו, דאס הייסט כ'האב צוויי טרוקענע זאך אבער ס'איז מין במינו פשט ס'איז ביידע זענען די זעלבע זאכן נאר ס'איז יבש מיט יבש. שפעטער דא יבש ביבש מיט מין בשאינו מינו, דאס הייסט כ'האב א טרוקענע זאך וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א טרוקענע זאך אבער ס'איז מין בשאינו מינו זענען צוויי פארשידענע סארטן זענען צוויי פארשידענע זאכן אינגאנצן. איז לאמיר אנהייבן די גמרא, זאגט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, חמץ בזמנו, יעצט ס'איז דא צוויי צייטן פונעם טאג, ס'איז דא אדער בזמנו, בזמנו מיינט אויף יום טוב אליינס, אז דו האסט געהאט חמץ וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א זאך וואס איז כשר לפסח, אדער די זעלבע זאך קען זיין ס'איז געשען מוצאי פסח, כ'האב געהאט איבריג חמץ וואס איז איבערגעבליבן איבער גאנץ יום טוב, מ'האט עס נישט פארברענט, מ'האט עס נישט פארקויפט, מוצאי יום טוב האט זיך אויסגעמישט די חמצ'דיגע זאך צוזאמען מיט א צווייטע זאך, הייסט בזמנו מיינט אויף יום טוב, און שפעטער און שלא בזמנו מיינט מוצאי יום טוב, זאגט די גמרא אזוי, אמר רב, זאגט רב, חמץ בזמנו, אז איך האב חמץ בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו, אסור. אז איך האב חמץ וואס מישט זיך אויס אויף יום טוב, סיי צו ס'איז מינו, ס'איז די זעלבע סארטן זאכן, ס'איז liquid מיט liquid, ס'איז טרוקענע זאך מיט א טרוקענע זאך, אדער ס'איז מין בשאינו מינו, דאס הייסט ס'איז צוויי פארשידענע סארט liquids, אדער ס'איז צוויי פארשידענע טרוקענע זאכן, איז די הלכה איז, זאגט רב, אז ס'איז אסור. אז ס'מישט זיך אויס, איז עס אסור. שלא בזמנו, וואס איז אבער טאמער דאס געשעהט נאך יום טוב, די הלכה איז במינו אסור, שלא במינו מותר, אויב ס'איז די זעלבע סארט, טאמער ס'איז מין במינו, דעמאלס איז עס אסור, טאמער ס'איז מין בשאינו מינו, דעמאלס איז עס מותר. איז די גמרא וויל ערשט יעצט פארשטיין במאי עסקינן, וואס רעדט זיך דא? וואס האט זיך אויסגעמישט? דאס הייסט איך ווייס ס'האט זיך אויסגעמישט, די שאלה איז וויפיל האט זיך אויסגעמישט? דאס הייסט לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. די הלכה איז טאמער ס'איז בנותן טעם, טאמער די אסור'דיגע זאך וואס האט זיך אריינגעמישט דא איז אזוי אסאך אז ס'געט אריין א flavor אין דעם וואס האט זיך אויסגעמישט. דאס הייסט לאמיר זאגן איך האב א וויין וואס איז אסור, האט זיך אריינגעמישט אין מיין נארמאלע וויין. און ס'איז בנותן טעם, ס'איז אזוי שטארק אז ס'געט שוין א נייע טעם אינעווייניג, דעמאלס די הלכה איז יעדעס מאל ווען ס'איז בנותן טעם, דאס הייסט ס'איז נישט דא גענוג אויף דעם צו זאגן אז כ'בין מבטל וואס ס'איז אריינגעפאלן, דעמאלס איז קלאר די הלכה אז ס'איז אסור. ווי מען ווייסט, ווי למשל ביי בשר בחלב, אז איך האב א זאך וואס איז אריינגעפאלן איינס אין צווייטן, אויב האב איך זעכציג מאל מער ווי די איסור וואס איז אריינגעפאלן, דעמאלס פארשטיי איך אז ס'איז נישט בנותן טעם, אז ס'געט נישט קיין טעם. אבער טאמער די איסור וואס איז אריינגעפאלן, די מילך וואס איז אריינגעפאלן אין מיין פליישיגע טאפ, איז ווייניגער ווי זעכ איז מער ווי זעכציג מאל, דאס הייסט אינעם טאפ איז נישט דא מער ווי זעכציג מאל ווי וואס איז אריינגעפאלן, אויב אזוי איז עס בנותן טעם, פשט ס'געט א טעם אריין, די מילך וואס איז דא אריינגעפאלן איז נישט בטל געווארן, אויב אזוי אוודאי דעמאלס אסר'ט עס די גאנצע זאך. דאס האבן געזען די זעלבע זאך לגבי תרומה, לגבי תרומה מוז עס זיין הונדערט מאל מער, לגבי ערלה האבן געזען מוז זיין 200 מאל מער, און ממילא פרעגט די גמרא יעצט דא, דא האב איך א שטיקל חמץ וואס איז אריינגעפאלן אין מיין מותר'דיגע זאך, די שאלה איז וויפיל איז אריינגעפאלן, זאגט די גמרא אזוי, אילימא בנותן טעם, אויב זאגסטו עס איז געווען אזוי אסאך אז ס'איז שוין נותן טעם ס'געט אריין א flavor אין דעם, דעמאלס שלא בזמנו שלא במינו מותר, הא יהיב טעמא. פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו רב מיר זאגן אז נאך יום טוב האט יעצט געהאט א שטיקל חמץ וואס איז איבערגעבליבן, אז טאמער ס'איז מין באינו מינו, דעמאלס איז עס מותר? אויב מען רעדט דא בנותן טעם אז ס'געט אריין א טעם, אוודאי נישט דא קיין הוה אמינא צו זאגן ס'איז מותר, ס'געט דאך אריין א טעם אינעווייניג. אלא מוז זיין במשהו. נאר וואס, מוז זיין ווען מען רעדט דא אז איין זאך האט זיך אויסגעמישט מיטן צווייטן, מוז מען רעדן דא אז וואס, מען רעדט פון א משהו, פשוט אביסל איז אריינגעפאלן, ס'איז נישט גענוג אויף נותן טעם, אויב אזוי יעצט איז די שאלה, היות מען רעדט דא פון חמץ, אפשר איז דא דא הלכה אנדערשט, און ממילא אויף דעם זאגט רב זיין דין, זאגט ער אזוי, חמץ בזמנו, בין במינו בין שלא במינו אסור, האבן געזאגט אזוי, חמץ בזמנו, דאס איז סיי במינו און סיי בשאינו מינו, ס'איז אייביג אסור. איז רב לטעמי', רב איז מסביר, פארוואס האלט איך אז מין במינו, טאמער ס'איז די זעלבע סארטן האלט איך אז ס'איז אסור? זאגט ער אזוי, דרב ושמואל דאמרי תרוייהו, רב און שמואל ביידע האלטן דאך, כל איסורים שבתורה במינו במשהו, שלא במינו בנותן טעם. רב און שמואל האלטן דאך אייביג, ווי ס'זאל נאר זיין א איסור, נישט קיין חילוק לגבי וואס מ'רעדט, צו מ'רעדט לגבי בשר בחלב, צו מ'רעדט לגבי טריפה, צו מ'רעדט לגבי אנדערע איסורים, זאגט רב, ווען ס'איז מין במינו, ס'איז די זעלבע סארטן, ווי למשל צוויי מאל וויין, אדער נאר צוויי מאל די זעלבע טרוקענע זאך, דעמאלס אפילו א משהו פאלט אריין אין דעם, דעמאלס גלייך ווערט עס אסור. און ממילא פארשטיי איך זייער גוט אויב אזוי, די ערשטע פאל פארוואס מין במינו זאגט רב ס'איז אסור, ווייל ס'איז מין במינו, האלט רב מיט שמואל אייביג אז ס'איז במשהו. יעצט איי עסטו פרעגן, לכאורה דעם נעקסטן פאל, די מין בשאינו מינו, האסט דאך יעצט געזאגט, מוז עס זיין בנותן טעם. דאס הייסט מוז זיין אזוי אסאך עס זאל געבן א טעם. אבער לכאורה אויב ס'פאלט נאר אריין א משהו, ווי מ'האט דאך דא געזאגט אז מ'רעדט דא אלעס פון א משהו, אז מ'רעדט נאר אביסל איז אריינגעפאלן, אויב אזוי פארוואס איז עס אסור? אויף דעם זאגט די גמרא רב גזר חמץ בזמנו שלא בזמנו אטו מינו. זאגט ער אזוי, איך האב מורא אז וואס? אז ווען דו העסט יעצט גיין, טאמער איך בין דיך מתיר מין בשאינו מינו, און איך זאג בעצם איז עס מותר, ווייל נארמאל איז דער איסור נאר ווען ס'איז נותן טעם, אבער אויב ס'איז ווייניגער ווי דאס, דעמאלס נארמאל וואלט עס געווען מותר, האב איך מורא דו העסט מאכן א טעות, און זאגן אזוי ווי מין בשאינו מינו איז מותר, אויב אזוי מין במינו איז אויכעט מותר, און ממילא דא לגבי חמץ, וואס די מענטש איז צוגעוואוינט דאס צו נוצן, און ממילא זאגט רב דא מאך איך א גזירה. נארמאל טאקע מין בשאינו מינו, זאלסטו וויסן איז נאר אסור ווען ס'איז נותן טעם. דא איז עס אפילו אסור אפילו במשהו, ווייל איך האב מורא דו העסט מאכן א טעות. נארמאל האב איך נישט מורא זאלסט מאכן די טעות. פארוואס האב איך נישט מורא ווייל דו ביסט צוגעוואוינט. יעדער איינער גיבט אכטונג פון חלב, יעדער איינער גיבט אכטונג פון טריפה, יעדער האט מורא פון נבילה. אבער דא וויבאלד ס'איז א זאך וואס דו ביסט צוגעוואוינט א גאנצע צייט, און ממילא זאג איך אז אפילו אין אזא פאל איז עס אסור. יעצט ושלא בזמנו, וואס איז נאך יום טוב, האבן געזאגט אזוי, במינו אסור, במינו האבן געזאגט אז ס'איז אסור, פארוואס זאגסטו אז וואס אז ס'איז אסור? אויף דעם זאגט די גמרא ווייל איך האלט כרבי יהודה, היות איך האלט ס'איז מין במינו, האבן מיר דאך געזאגט ס'איז אסור במשהו, יעצט היות איך האלט אזוי ווי רבי יהודה אז מוצאי יום טוב בלייבט מיין חמץ אסור פונקט אזוי ווי אויף יום טוב, קומט דאך אויס די חמץ וואס איז יעצט אריינגעפאלן איינס אינעם צווייטן איז אזוי אסור ווי עס איז געווען אויף יום טוב, און ממילא וויבאלד ס'איז מין במינו, רב האלט דאך לפי זיין שיטה אז טאמער ס'רעדט זיך פון מין במינו איז עס גלייך אסור במשהו. יעצט ושלא במינו מותר, אבער טאמער ס'איז שלא במינו דעמאלס איז עס מותר, פארוואס? דשלא בזמנו ושלא במינו אטו מינו כולי האי לא גזרינן. זאגט אזוי, לגבי ווען ס'איז געווען אויף יום טוב, דעמאלס האב איך געמאכט א גזירה, אבער צו זאגן מוצאי יום טוב אז יעצט נאך אלעס זאל איך מאכן א גזירה פון ביי מין בשאינו מינו אטו מין במינו, אויף דעם זאג איך נישט. ווען מאך איך די גזירה? דאס איז דווקא אויף יום טוב אליינס, און ממילא אויף יום טוב האב איך געזאגט אפילו ווען ס'איז מין בשאינו מינו אסר'ט עס מיט א משהו. אבער דא היות מ'רעדט שוין נאך יום טוב, נאך יום טוב האב איך נישט געמאכט אזא גזירה, און ממילא קומט אויס אז די איינציגסטע פאל וואס רב זאגט ס'איז מותר איז ווען ס'איז מין בשאינו מינו און ס'איז נאך יום טוב, אבער חוץ דעם לפי רב איז אלעס אסור. ושמואל אמר, שמואל זאגט, חמץ בזמנו במינו אסור, שמואל זאגט א נייע שיטה, שמואל זאגט חמץ בזמנו, דאס איז זאג איך אזוי, במינו אסור, טאמער ס'איז אריינגעפאלן די זעלבע סארט מין, אוודאי איז עס אסור. שלא במינו, אויב ס'איז שלא במינו קריג איך זיך, און איך האלט ס'איז מותר. שלא בזמנו, אויב ס'איז געווען שלא בזמנו, בין במינו, בין שלא במינו מותר, קריגט ער זיך אויך און ער האלט ביידע זענען מותר. די מינוט ס'איז מוצאי יום טוב, דעמאלס זאלסטו וויסן אז ס'איז מותר, אפילו ס'איז מין במינו, ס'איז מותר. איז די גמרא מסביר יעצט ווייטער, חמץ בזמנו במינו אסור, חמץ ווען ס'איז בזמנו האט מען געזאגט אז במינו איז עס אסור, פארוואס ווייל שמואל לטעמיה, שמואל גייט לפי זיין אייגענע טעם, דרב ושמואל דאמרי תרוייהו כל האיסורים שבתורה במינו אסורים במשהו ושלא במינו בנותן טעם, און ממילא ר' שמואל גייט דאך לפי זיין אייגענע שיטה, אז וואס ווען ס'איז מין במינו דעמאלטס איז אסור במשהו, אויב אזוי קומט אויס אויף יום טוב אז ס'איז מין במינו ביסטו גלייך עובר, גלייך ווערט עס אסור ווייל ס'איז א משהו, די מינוט וואס ס'איז במשהו אויב אזוי גלייך ווערט עס אסור. יעצט שלא במינן אטו מינן לא גזר. איי אויב אזוי פארוואס מין בשאינו מינו פארוואס בלייבט דאס יא מותר? פארוואס דארטן האלט רב אז ס'איז אסור און שמואל זאגט ניין ס'איז מותר? זאגט שמואל ווייל איך האב נישט מורא, די גזירה וואס רב האט געמאכט און זאגט איך אסר מין בשאינו מינו אויף יום טוב אטו מין במינו, די גזירה האב איך נישט, אויף דעם האב איך נישט מורא, און ממילא היות איך האב נישט מורא דערפון, אויב אזוי מין במינו איז מותר. יעצט שלא בזמנו, אויב ס'איז שלא בזמנו בין במינן, בין שלא במינן מותרין, לכאורה דארף מען דא פארשטיין, לאמיר ערשט פארשטיין מין במינו, לפי ר' שמואל קומט דאך אויס, מין במינו זאגט ער ס'איז מותר, אבער אונז האבן דאך דא אונטן געלערנט אז ר' שמואל האלט מין במינו איז אפילו מיט א משהו, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן מוצאי יום טוב ווערט עס גלייך מותר, אז ס'איז נאר אסור די מינוט וואס ס'איז דא אז ס'איז גלייך אז ס'איז מותר, און מותר מיינט אינגאנצן מותר, אפילו ווען ס'איז מער ווי א נותן טעם, וויאזוי קען איך זאגן ביי מין במינו איז עס מותר? די תירוץ איז ווייל ער האלט כר' שמעון, וויבאלד ער האלט ווי ר' שמעון, קומט דאך אויס אז מוצאי יום טוב, די חמץ שעבר עליו הפסח מוצאי יום טוב נישט דא קיין איסור אויף דעם, אויב אזוי יעצט ווען ס'האט זיך אויסגעמישט צוויי וויינען, אדער ס'האט זיך אויסגעמישט צוויי מצות, אדער נישט קיין חילוק צו ס'איז געווען יא ס'איז געווען נישט געווען מין בשאינו מינו, די מינוט וואס מוצאי יום טוב איז געקומען איז די איסור אוועקגעגאנגען פון דא, אויב אזוי קומט אויס נישט געווען קיין איסור וואס ס'האט זיך אויסגעמישט דארטן, און ממילא זאגט שמואל האלט איך די מינוט ס'איז מוצאי יום טוב איז עס מותר, ווייל איך גיי כשיטת ר' שמעון אז מוצאי יום טוב בכלל נישט דא קיין איסור אויף דעם, אז ס'איז בכלל נישט דא קיין איסור אויף דעם, אויב אזוי וואס איז אריינגעפאלן נישט קיין פראבלעמאטישע זאך, אז ס'איז נישט אריינגעפאלן א פראבלעמאטישע זאך אויב אזוי איז נישט דא קיין איסור. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן איז די דריטע שיטה, און ער זאגט, חמץ בזמנו, אויב ס'איז געווען חמץ בזמנו, דעמאלס בין במינו בין שלא במינו אסור בנותן טעם, זאג איך דווקא ווען ווערט עס אסור, דאס איז בנותן טעם, דווקא ס'איז אריינגעפאלן אזוי אסאך אז ס'געט אריין א טעם, אבער ווילאנג ס'געט נישט אריין קיין טעם, קריג איך זיך אויף יעדן איינעם, און איך האלט אפילו מין במינו, זאג איך אז וואס זאלסטו וויסן אז ס'איז מותר, ס'איז אריינגעפאלן א משהו, ס'איז מותר, נישט קיין שום פראבלעם, איך בין אינגאנצן מיקל. שלא בזמנו, אויב ס'איז שלא בזמנו דעמאלס בין במינן, בין שלא במינן מותר, זאלסטו וויסן מוצאי איז עס אינגאנצן מותר. איז די גמרא מסביר, חמץ בזמנו, ווילסטו פארשטיין פארוואס חמץ בזמנו זאג איך אז ס'איז מותר? זאג איך דיר אז וואס, בין במינו, בין שלא במינו בנותן טעם, דו ווייסט פארוואס ס'איז מותר ווען ס'רעדט זיך נאר מיט א משהו, ווייל ר' יוחנן לטעמיה, ר' יוחנן זאגט אז ס'איז אריינגעפאלן א משהו, ס'גייט מיר נישט אן ס'איז מותר, ווען ווערט עס אסור, דאס איז נאר ווען ס'איז בנותן טעם, פארוואס ווייל איך גיי לפי מיין שיטה, ור' יוחנן וריש לקיש דאמר תרוייהו כל איסורים שבתורה, בין במינן, בין שלא במינן בנותן טעם. וויבאלד איך האלט אז סיי במינן און סיי שלא במינן, אייביג ווען פסל'ט עס, ווען ווערט עס אסור, דאס איז דווקא ווען ס'איז נותן טעם, אבער ווילאנג ס'איז א משהו איז נישט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי קומט דאך אויס אז אויף יום טוב האט זיך אויסגעמישט א משהו, זאג איך נישט קיין שום פראבלעם, ווילאנג ס'איז נישט נותן טעם, גייט מיר נישט אן צו ס'איז מין בשאינו מינו אדער אפילו מין במינו, די מינוט וואס ס'איז ווייניגער ווי א נותן טעם, אויב אזוי איז עס מותר. יעצט שלא בזמנו, אבער נאך יום טוב, דעמאלס האלט איך בין במינו, בין שלא במינו מותרין, דעמאלס איז אינגאנצן מותר, ס'גייט נישט אן וויפיל איז אריינגעפאלן, פארוואס ווייל איך האלט כר' שמעון, איך האלט אויך אזוי ווי ר' שמעון, ר' שמעון האלט דאך אז מוצאי יום טוב איז דאס וואס איז דא אריינגעפאלן נישט קיין שום פראבלעם, אויב אזוי קומט דאך אויס מוצאי יום טוב מעג איך עסן פון דעם חמץ, ווייל וואס איז אריינגעפאלן דא איז נישט קיין איסור'דיגע זאך, איך גיי כשיטת ר' שמעון, ר' שמעון זאגט דאך אז מוצאי יום טוב איז דאס א מותר'דיגע זאך, אויב אזוי וואס האט זיך אויסגעמישט נישט געווען קיין איסור וואס האט זיך אויסגעמישט, אז נישט קיין איסור האט זיך אויסגעמישט, אויב אזוי האב איך נישט קיין תערובות דא. און ממילא זאגט רבי יוחנן, אויב ס'איז געווען דא אחר זמנו, קומט אויס אז די גאנצע זאך איז מותר און ס'גייט מיר נישט אן וויפיל ס'איז אריינגעפאלן. איז אמר רבא, זאגט רבא, הלכתא, למעשה גע'פסק'נט ווערט, חמץ בזמנו, טאמער מ'רעדט אויף יום טוב אליינס, בין במינו, בין שלא במינו, זאלסטו וויסן אסור במשהו, איז עס אסור מיט א משהו כרב, אזוי ווי רב האט גע'פסק'נט. דאס הייסט אויף יום טוב אליינס זאג איך נישט קיין חילוק וואס ס'האט זיך אויסגעמישט, ס'איז געווען מין במינו אדער ס'איז געווען מין בשאינו מינו, די מינוט וואס א משהו איז אריינגעפאלן זאלסטו וויסן ס'איז אסור ווייל איך גיי כשיטת רב. שלא בזמנו, אבער טאמער עס איז שלא בזמנו, נאך יום טוב, בין במינו, בין שלא במינו מותר, דעמאלס זאג איך אז וואס איז אלעס מותר, ווייל איך האלט כר' שמעון, מוצאי יום טוב האלט איך אזוי ווי ר' שמעון, ר' שמעון האלט דאך מוצאי יום טוב נישט דא קיין שום איסור נישט אויף דעם חמץ, אויב אזוי די מישונג וואס האט זיך דא אויסגעמישט איז נישט קיין איסור'דיגע זאך, אז ס'נישט קיין איסור, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם פרעגט די גמרא, ומי אמר רבא הכי, האט דען רבא טאקע גע'פסק'נט אזוי? פרעג איך דיך והאמר רבא, רבא האט דאך געזאגט ר' שמעון קנסא קניס הואיל ועבר עליו בל יראה בל ימצא, רבא איז דאך געווען דער וואס האט געזאגט, וויאזוי קענסטו זאגן אז ער האלט אזוי ווי ר' שמעון אז מוצאי יום טוב פאלט אוועק דעם איסור, ער איז דאך געווען דער וואס האט געזאגט אז אין הכי נמי דער איסור פאלט אוועק, אבער למעשה דו האסט עובר געווען, וויבאלד דו האסט עובר געווען געב איך דיר א קנס. און אויב אזוי וויאזוי קען איך זאגן איך פסק'ן אזוי ווי ר' שמעון אז ס'איז מותר, ס'איז נישט מותר, ס'איז אפשר מותר אלס לאו אבער למעשה האסטו דאך א קנס, און ממילא וויאזוי קענסטו יעצט גיין מוצאי עסן פון די תערובות, למעשה איז דאך דא א איסור פון דעם, און די איסור איז א פרישע איסור, אז וואס אז איך האב אים געלייגט א קנס, איז וויאזוי קען רבא זאגן אז הלכתא איז אז מוצאי פסח קענסטו גיין און קענסט עסן פון די תערובות? אויף דעם ענטפערט די גמרא הני מילי בעיניה, אבל על ידי תערובות לא, ווען האט רבא געזאגט זיין הלכה? ווען זאגט רבא אז דו זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א קנס אז איך געב דיר א שטראף, דאס איז דווקא אז ס'איז בעין, דער איד איז געגאנגען איבער פסח האט ער געהאלטן א ברויט ביי זיך, ער האט געהאלטן און נישט פארקויפט, ער האט עס נישט פארברענט, קומסטו יעצט מיט דעם ברויט און דו ווילסט האבן הנאה דערפון, אויף דעם זאג איך דיר ניין, I'm sorry, דו האסט עס געהאלטן, דו האסט עובר געווען, באקומסט א קנס דערפאר. אבער טאמער ס'איז א אויסגעמישטע זאך, פשט איז אז יעצט האב איך שוין נישט דא בעין, די גאנצע זאך איז בעצם אויסגעמישט אין א זאך וואס איז מותר, דא זאג איך שוין אז דו באקומסט נישט קיין קנס, ס'איז נישט קיין זאך וואס דו זעסט קלאר, אז ס'נישט קיין זאך וואס דו זעסט קלאר אויב אזוי זאג איך דיר אז וואס, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די שטראף. ואזדא רבא לטעמיה, און איך זעה טאקע אז רבא גייט לפי זיין טעם, אז ער האלט אז איך גיי פסק'נען אזוי ווי ר' שמעון, אז מוצאי יום טוב, יעדע חמץ מוצאי יום טוב איז בעצם מותר בהנאה. דאמר רבא, ווייל איך זעה אז רבא האט געזאגט כי הוינן בי רב נחמן ווען אונז זעמיר געווען ביי רב נחמן, כי הוה נפקי שימור יומא דפסחא, ווען ס'איז אריבערגעגאנגען יום טוב, אמר לן האט רב נחמן אונז געזאגט פוקו וזבינו חמירא דבני חילא, מוצאי יום טוב, גייטס און גייטס קויפן פון די גויים זאכן וואס זענען שוין געבאקן געווארן אויף יום טוב, זעה איך דא אז ער האט געהאלטן. אז אין הכי נמי אויף יום טוב אוודאי טאר איך עס נישט עסן, אבער דמ ניצט כמוצאי יום טוב, פסק'ן איך אזוי ווי ר' שמעון, אז וואס אז מוצאי יום טוב איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, אויב אזוי צו זיי קענסט זאגן קענסט קויפן פון דער ברויט, אפילו דער גוי האט שוין געבאקן די ברויט אויף יום טוב, און ממילא בעצם לפי רבי יהודה וואלט עס געווען א פראבלעם, ס'איז דאך חמץ שעבר עליו הפסח, און לפי רבי יהודה אפילו די גוי איז עס א פראבלעם, נאר וואס ניין, זעסטו ער האט זיי געזאגט קענסט גיין קויפן דעם ברויט, פארוואס ווייל מוצאי יום טוב פסק'ן איך אזוי ווי ר' שמעון, וואס ר' שמעון זאגט מוצאי יום טוב פאלט די איסור אוועק, אויב אזוי די איסור וואס איז דא געווען פאלט אוועק, אויב אזוי קען איך גיין און קויפן דעם ברויט, און ממילא זעה איך אז רבא האט למעשה גע'פסק'נט אזוי ווי ר' שמעון, איי וועסטו פרעגן ווען איז דא א קנס, די קנס איז נאר דא ווען איך האב געהאלטן א זאך און איך האב עס בענד דא, כ'האב די שטיקל ברויט וואס איך האב געהאלטן, יעצט וועסט עס גיין עסן, אויף דעם זאג איך אז ס'איז דא א קנס, אבער א תערובת, אויף דעם איז נישט דא קיין קנס, און איך פסק'ן אזוי ווי ר' שמעון, און ממילא קען איך עס עסן אפילו ס'האט זיך אויסגעמישט מער ווי א נותן טעם.